Samo, ik ben je leider. Ja, toch. Nei, við erum að tala allavega eitt svona hefi óskjólaganda kallinum. Jú, takk. Láttu bara vaða, minnst að ég geri allt fyrir fúsakallinn. Takk þetta með þér í vinnun og bjóttu félagunum með kaffinu. Svona! Þetta! En þetta? Gjafabréf. Á námskeiði línu þetta sig. Við erum að vera að ræða að þú hefði bara gott að því að fara meira út. Just don't think you'd understand. And if you tell my heart, my aching breaking. Afsakið, þér búið séð eins að fá að fara hjá þér. Kósi? Ég var hérna að spá í óskalag. Baby, when I met you, there was peace on. Viltu koma inn í tega kannski? Bjóða manneskju og gagnstæðu kyni í tepolla, því þið bara eitt, það vita allir, þetta alþjóðlegur staðar. Bara svo hrættum hún sér þetta meðskil eitthvað. Og takk fyrir að drepa mikið. Það var ekki þetta.